Hoy inicio est dia entregando mi corazón a ti, Señor, con humildad y gratitud. Que cada pensamiento, palabra y acción, que surge en mi sea guiado por tu luz divina, y que la sabiduría que solo tú posees illumine mi camino desde el amanecer hasta el anochecer. Padre Celestial, al abrir los ojos a este nuevo día, deseo reconocer tu presencia en cada instante, en el susurro del viento, en el canto de los pájaros, en la sonrisa de aquellos que me rodean. Que mi alma se llene de serenidad, y que mi espíritu se mantenga firme ante cualquier dificultad, confiando en que tu protección me cubra. Señor, haz que cada decisión que tome hoy esté alineada con tu voluntad, que cada paso se firme y seguro, y que los caminos que parecen inciertos sean transformados en oportunidades de crecimiento y aprendizaje. Permíteme ser instrumento de tu ama, levando palabras de aliento, gestos de compasión y una actitud de servicio a todos aquellos con quienes me encuentro. Padre Celestial, fortales mi fe para que permanezca firme, aun cuando las pruebas se presenten, y que la esperanza en tu protección y cuidado inspire mis actos y pensamientos. Permite que la paz divina reine en mi interior, calmando toda ansiedad, temor o inquietud, y que cada respiración me recuerde tu presencia constante en mi vida. Bendice mi hogar, mi familia y todas mis relaciones, para que el amor y la armonía prevalezcan, y que cada momento compartido sea una oportunidad para difundir alegría y gratitud. Que mis palabras sean edificantes, mis gestos sean actos de compasión, y mis pensamientos estén alineados con tus propósitos eternos. Señor, haz que la confianza en tu guía sea inquebrantable, que cada desafío se transforme en lección, y que cada bendición sea reconocida con un corazón sincero y agradecido. Que cada bendición, grande o pequeña, sea reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Fortales mi corazón, Señor, y llena mi espíritu de tu paz, tu amor y tu sabiduría infinita, permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción de este día, refleje tu misericordia y tu guía divina, fortaleciendo mi fe y llenando mi vida de esperanza y gratitud. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía eterna. Señor, que la paciencia, la compasión y la generosidad guíen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y empatía, mostrando que tu gracia actúa a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortales mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes
en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Que cada pensamiento, palabra y acción de este día estén completamente guiados por tu amor y tu luz divina, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu misericordia, sabiduría y gracia infinita. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía eterna. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Transforma cada pensamiento, palabra y acción de este día, Señor,
perque reflejen tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría divina, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión esté alineada con tu voluntad perfecta. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se convierta en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía eterna. Señor, que la paciencia, la compasión y la generosidad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y empatía, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Permite que mi espíritu se mantenga fuerte, mi mente clara y mi alma receptiva a tus enseñanzas, recordando que cada experiencia, buena o difícil, serve para acercarme más a ti. Que la serenidad y la luz de tu presencia acompañen cada paso que dé, cada decisión que tome y cada acción que emprenda, permitiendo que mi vida sea testimonio de tu fidelidad, amor y misericordia. Señor, que este día sea bendecido con oportunidades para servir, aprender y crecer en tu gracia, y que cada instante sea guiado por tu sabiduría y protección infinita. Ayúdame a vivir con propósito, actuando siempre con integridad y amor, reflejando en cada acto tu presencia divina y recordando que todo lo que hago puede inspirar a otros a acercarse a ti y experimentar la paz y el consuelo que solo tú puedes ofrecer. Que cada pensamiento, cada palabra y cada acción de este día son una ofrenda de gratitud y obediencia, fortaleciendo mi espíritu y acercando más a la plenitud de tu amor eterno. Permite, Señor, que cada pensamiento, palabra y acción de este día estén completamente guiados por tu luz, amor y sabiduría infinita, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu misericordia y tu gracia eterna. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección
y guía divina te do momento. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernan mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza, y oportunidad para acercarme más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de ama, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Cada instante de este día, Señor, permite que esté completamente guiado por tu luz, ama y sabiduría infinita, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia y tu gracia eterna. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía divina en cada momento. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza, y oportunidad para acercarme más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente,
defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite cada instante de dia sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Cada paso refleje tu amor eterno y cada acción serva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimenta tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de ama, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Permite que cada pensamiento, palabra y acción de dia estén completamente guiados por tu luz, ama y sabiduría infinita, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu misericordia y tu gracia eterna. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía divina en cada instante. Señor, que la paciencia, la compasión y la generosidad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y empatía, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aunque los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de dia sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción serva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimenta tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de ama, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Cada paso que de hoy, Señor, si guiado por tu luz, ama y sabiduría infinita, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia y tu gracia eterna. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía divina en todo momento. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares,
amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que la paz y la presencia divina acompañen cada instante de este día, Señor, guiando mis pensamientos y fortaleciendo mi espíritu para actuar siempre con sabiduría y ama. Haz que cada decisión que debatamos se ilumine con tu luz y que cada acción refleje tu misericordia, permitiendo que mi vida sea un ejemplo vivo de tu bondad. Padre Celestial, abre mis ojos para percibir las oportunidades que a menudo pasan desapercibidas y enséñame a aprovechar cada momento para crecer, servir y defender tu ama. Que la gratitud sea constante en mi corazón, reconociendo cada bendición, grande o pequeña, que recibo, y que pueda compartir esas bendiciones con quienes me rodean, inspirando esperanza y alegría. Fortalece mi fe, Señor, porque permanezca firme incluso ante los desafíos más difíciles, y permite que la confianza en tu voluntad me guíe en cada pensamiento, palabra y acción. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimenta tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de ama, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Fortalece mi corazón, Señor, y guía cada pensamiento, palabra y acción de este día para que reflejen tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría eterna, llenando mi espíritu de paz, mi mente de claridad y mi vida de gratitud y esperanza. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía divina en todo momento. Señor, que la paciencia, la compasión y la generosidad gobiernen cada pensamiento, palabra y gesto, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y empatía, mostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme,
oncuando las desafios son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Permite, Señor, que cada pensamiento, palabra y acción de este último bloque de este día, refleje tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría divina, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión tomada esté alineada con tu voluntad perfecta. Padre Celestial, transforma cada desafío que enfrente en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía eterna. Señor, que la paciencia, la compasión y la generosidad guíen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aunque los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y
esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Amen. Quella serenidad reina en mi interior y quella paciencia y la compasión dirigen mis interacciones con los demás, porque cada encuentro sea una oportunidad de edificación y ama. Señor, que mis emotions se mantengan equilibradas, evitando la ansiedad, el miedo o la frustración, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, siempre dispuesto a recibir y dar con generosidad. Permite que mi mente esté clara y receptiva a tus enseñanzas, recordando que cada dificultad es una oportunidad para fortalecer mi carácter y acercarme más a ti. Que cada palabra que pronuncie sea edificante, cada gesto sea un acto de servicio y cada pensamiento esté alineado con tus propósitos eternos. Señor, haz que este día sea un testimonio de tu fidelidad y ama, lleno de momentos donde pueda experimentar tus milagros visibles y invisibles y defender tu las a quienes me rodean. Que cada paso, cada decisión y cada acción que emprenda hoy se convierten en una expresión de gratitud y obediencia hacia ti, fortaleciendo mi espíritu y guiando mi vida con propósito, siempre bajo tu protección y amparo divino. Que cada amén se traiga claridad y fortaleza a mi espíritu, Señor, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina mientras enfrento este nuevo día. Haz que cada pensamiento que surge en mi mente esté iluminado por tu sabiduría y que cada decisión refleje tu amor infinito, transformándolo en cierto en oportunidades de aprendizaje y crecimiento. Padre Celestial, fortalece mi fe para que nunca flaque, incluso ante los desafíos más complejos, y permite que mi esperanza se mantenga viva en todo momento. Que cada acción, palabra y gesto que realice sea un refugio de tu misericordia y compasión, inspirando a quienes me rodean a acercarse a ti y experimenta la paz que solo tu puedes otorgar. Permite que mi espíritu sea un faro de serenidad y que mi mente permanezca clara, evitando dudas, miedos o preocupaciones que pueden distraerme de tu voluntad. Señor, que la gratitud sea constante en mi interior, reconociendo cada bendición, cada oportunidad y cada aprendizaje que lega a mi vida, y que pueda compartir esa gratitud con quienes interactúan conmigo, sembrando alegría y esperanza. Ayúdame a vivir con paciencia y compasión, entendiendo que cada encuentro, incluso con dificultades, es una oportunidad para reflejar tu luz y tu amor eterno. Que la confianza en tu guía me permita enfrentar lo inesperado con calma y determinación, y que cada desafío se transforme en una enseñanza que acerque mi corazón más a ti. Señor, llena mis días de momentos de claridad y discernimiento, para que mis decisiones sean sabias y beneficiosas para mi bienestar y el de quienes me rodean. Que mi corazón, mente y espíritu trabajen en armonía bajo tu protección, y que cada pensamiento, palabra y acción sirva para glorificar tu nombre, reflejar tu bondad y defender tu luz a todos los que lo necesitan. Permite que este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor, y que cada instante sea guiado por tu presencia constante, fortaleciendo mi fe, mi esperanza y mi gratitud. Que mis pasos sean firmes, mis actos sean justos, y mi corazón permanezca lleno de paz y alegría, porque todo lo que haga y diga sea un refugio de tu amor y tu infinita misericordia. Señor, haz que cada respiración, cada pensamiento y cada acción de este día sea una ofrenda de obediencia y gratitud hacia ti, acercando más a la plenitud de tu amor eterno y permitiendo que mi vida sea un instrumento de tu luz y bendición en el mundo. Señor, permite que cada instante de este día sea iluminado por tu presencia, que mis pensamientos estén guiados por tu sabiduría y que mis acciones reflejen tu amor infinito. Que la paz divina inunde mi corazón y que la esperanza permanezca firme,
orncuando los desafios surgen inesperadamente. Padre Celestial, fordeles mi fe para que no flaque frente a las dificultades, y que la serenidad y la gratitud llenen cada rincón de mi mente y mi espíritu. Que cada palabra que pronuncie sea constructiva, cada gesto sea un acto de compasión, y cada decisión esté alineada con tu voluntad perfecta. Permite que mi vida sea un refugio de tu misericordia, inspirando a quienes me rodean, a confiar en tu guía y experimentar la alegría que solo tu puedes otorgar. Señor, ayúdame a reconocer las bendiciones visibles y invisibles, a agradecer cada oportunidad que llega a mi camino, y a compartir generosamente lo que recibo, defendiendo tu luz y tu ama a todos los que me rodean. Que la paciencia y la tolerancia dirigen mis pensamientos, que la alegría guíe mis actos, y que la fe ilumine mis decisions, porque cada instante vivido sea un testimonio de tu fidelidad y bondad. Haz que mi espíritu se mantenga firme, mi corazón lleno de esperanza, y mi mente clara, evitando la ansiedad, la confusión o el miedo que pueden apartarme de tu propósito. Que cada encuentro con familiares, amigos, colegas o desconocidos sea una oportunidad para sembrar palabras de aliento, gestos de amor y ejemplo de obediencia a tu voluntad. Señor, fordeles mi discernimiento para actuar siempre con justicia, amor y humildad, y que cada desafío se transforme en una lección que acerque mi alma más a ti. Permite que mi corazón se mantenga abierto a tus enseñanzas, que mis pensamientos estén llenos de gratitud, y que cada acción sea un refugio de tu presencia y cuidado constante. Que esta día sea una oportunidad para vivir plenamente tu palabra, para extender paz a quienes lo necesitan y para que mi vida sea un instrumento de tu luz y tu amor eterno, inspirando a otros a acercarse a ti y a confiar en tu guía divina. Señor, que cada respiración, cada pensamiento y cada decisión de hoy estén bajo tu protección, y que mi vida sea un testimonio de tu gracia, tu bondad y tu infinito ama, acercando más cada día la plenitud de tu voluntad y fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en todos los momentos. Que la luz de tu Espíritu Santo guíe cada uno de mis pasos este día, Señor, y que mi corazón permanezca abierto a tus enseñanzas y a tu infinita misericordia. Padre Celestial, fordeles mi fe y renueva mi esperanza, para que ninguna dificultad ni desafío pueda apartarme de tu camino ni oscurezca la confianza que deposito en ti. Que la paz que solo tu puedes otorgar repose en mi corazón, disipando toda duda, temor o inquietud, y que mis pensamientos sean ordenados por tu espíritu, evitando confusión o impulsos que me alejen de tu propósito. Bendice, Señor, mi hogar, mi familia, mis amistades y mi entorno, porque cada interacción sea un refugio de tu bondad y de tu infinita misericordia. Que la gratitud sea constante en mi interior, reconociendo cada bendición, grande o pequeña, que recibo a lo largo de este día, y que pueda compartir esa gratitud con quienes me rodean. Ayúdame a mantener la fe viva, incluso cuando los desafíos parezcan insuperables, recordando que tu poder es más grande que cualquier obstáculo y que tu amor nunca falla. Señor, llena mi mente de claridad, mis emociones de equilibrio y mi corazón de alegría, para que pueda actuar con discernimiento y paciencia en cada situación. Haz que cada pensamiento, palabra y acción que surge de mi interior esté alineado con tu voluntad, reflejando amor, compasión y obediencia. Permite que cada momento de este día sea una oportunidad para servir, aprender y defender tu luz entre quienes me rodean, inspirando bondad, paciencia y alegría. Señor, que la serenidad reine en mi espíritu, disipando toda ansiedad, preocupación o temor, y que la gratitud llene cada rincón de mi ser, reconociendo cada bendición y cada enseñanza que recibo. Que mis decisiones sean sabias y guiadas por tu sabiduría,
que mis equians son justas y líneas de ama, y que mis palabras contribuyen a la paz y al bienestar de los demás. Ayúdame a mantener la disciplina espiritual y a escuchar tu voz en el silencio de cada instante, comprendiendo que tu guía es perfecta y que tu protección me acompaña siempre. Señor, que mis interacciones con familiares, amigos, colegas y desconocidos estén impregnadas de paciencia, compasión y empatía, permitiendo que cada encuentro sea una oportunidad de edificación y crecimiento mutuo. Que la confianza en tu providencia me permita afrontar lo inesperado con calma y determinación, y que cada reto se transforme en un aprendizaje que acerque mi alma más a ti. Permite que mi espíritu sea un faro de paz y esperanza, que mi mente esté clara y mi corazón lleno de ama, porque cada acción que emprenda refleje tu presencia divina y fortalezca mi fe, gratitud y esperanza. Señor, que cada respiración, cada pensamiento y cada decisión de hoy se conviertan en una ofrenda de obediencia y gratitud hacia ti, fortaleciendo mi relación contigo y permitiendo que mi vida sea un instrumento de tu ama, luz y bendición en el mundo. Que todo lo que haga, diga y piense este día glorifique tu nombre y acerca otros experimenta la paz, el consuelo y la protección que solo tu puedes otorgar, Señor, guiando mi camino con tu sabiduría y llenando mi vida de tu infinita gracia, amor y fidelidad. Señor, guía cada pensamiento y acción que surge en mi interior durante este día, permitiendo que mi corazón se mantenga lleno de tu amor y mi espíritu fortalecido por tu presencia constante. Haz que cada decisión que tome sea iluminada por tu sabiduría y que cada paso que dé refleje tu misericordia y bondad, transformando cualquier incertidumbre en oportunidades de crecimiento y aprendizaje. Padre Celestial, ayúdame a mantener la calma y la serenidad incluso frente a desafíos inesperados, recordando que tu protección y guía están siempre a mi lado. Que la gratitud y la alegría llenen mi mente y mi corazón, reconociendo cada bendición, visible o invisible, y compartiendo generosamente esas bendiciones con quienes me rodean, irradiando paz y esperanza. Señor, fortalece mi fe y renueva mi confianza en tu plan perfecto, permitiendo que la paciencia, la comprensión y la compasión guíen mis palabras y actos. Que cada interacción con familiares, amigos, colegas o desconocidos se transforme en una oportunidad para sembrar ama, edificación y luz divina, demostrando que tu gracia actúa a través de mí. Permite que mis emociones estén equilibradas y que ningún miedo, ansiedad o preocupación interfiera con mi claridad mental ni con mi conexión contigo. Que cada pensamiento sea positivo y constructivo, cada palabra sea amable y alentadora, y cada acción esté impregnada de tu ama, reflejando tu presencia en todo momento. Señor, ayúdame a reconocer tu mano en cada circunstancia, aceptando con humildad los desafíos y agradeciendo con sinceridad los logros y bendiciones. Que mi vida hoy sirva como testimonio de tu fidelidad, mostrando a otros la paz, la protección y la alegría que provienen de confiar plenamente en ti. Permite que mi espíritu sea resiliente, mi corazón generoso y mi mente clara, para que cada acción de este día glorifique tu nombre y defenda tú las a quienes más lo necesitan. Que cada respiración, pensamiento y decisión esté guiada por tu sabiduría y amor infinito, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud, y acercando más a la plenitud de tu voluntad divina, Señor, quien siempre cuida, protege y bendice a quienes confían en ti. Que cada momento de este día sea lleno de tu luz, Señor, y que mi espíritu permanezca receptivo a tu guía divina mientras enfrento todo desafío y oportunidad que se presente. Padre Celestial, permite que cada pensamiento que cruce mi mente esté alineado con tu sabiduría y que cada decisión que tome
reflege tu ama y misericordia infinitos. Que la paz y la serenidad gobiernan mi corazón, disipando cualquier tema, ansiedad o duda que intent perturbar mi tranquilidad y confianza en ti. Señor, fortalece mi fe para que permanezca firme, incluso en los momentos más inciertos, y que mi esperanza sea constante, recordando que tu protección nunca me abandona. Haz que mis palabras sean edificantes, mis gestos llenos de compasión, y mis acciones guiadas por tu voluntad, inspirando a quienes me rodean, a acercarse a ti y experimenta la paz y alegría que solo tu puedes otorgar. Permite que la gratitud se mantenga en mi interior, reconociendo cada bendición y cada enseñanza que recibo, y que pueda compartir generosamente esas bendiciones, sembrando amor y esperanza a mi alrededor. Señor, ayúdame a actuar con paciencia, discernimiento y humildad, manteniendo la claridad mental y la fortaleza espiritual frente a cualquier desafío, y transformando cada obstáculo en una oportunidad para crecer y acercar más a ti. Que cada interacción con familia, amigos, colegas o desconocidos sea una ocasión para defender tu luz y tu ama, demostrando que tu gracia obra a través de mí. Permite que mi mente esté tranquila, mis emociones equilibradas y mi corazón lleno de alegría, para que cada pensamiento, palabra y acción glorifique tu nombre y refleje tu presencia divina. Señor, guía mis pasos, protege mi camino y permite que cada respiración, cada decisión y cada instante de este día sea una ofrenda de obediencia, gratitud y amor hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi vida y acercando más a la plenitud de tu voluntad infinita y a la experiencia de tu misericordia, paz y amor eterno. Señor, fortalece mi corazón y guía mi espíritu mientras comienzo este día, permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción esté impregnado de tu amor y tu sabiduría infinita. Que la luz de tu Espíritu Santo ilumine mis decisiones, transformando la incertidumbre en claridad y cada desafío en oportunidad para crecer y acercar más a ti. Padre Celestial, permite que la paciencia, la compasión y la gratitud llenen mi mente y mi corazón, ayudándome a actuar siempre con justicia, humildad y bondad hacia quienes me rodean. Que la serenidad reine en mi interior y que la esperanza se mantenga firme, incluso cuando los problemas parezcan abrumadores, recordando que tu protección y guía me acompañan siempre. Señor, haz que cada interacción con familiares, amigos, colegas y desconocidos sea una oportunidad de edificación, amor y servicio, reflejando tu presencia en mi vida y defendiendo tu las a quienes más lo necesitan. Permite que mis emociones se mantengan equilibradas, mi mente clara y mi espíritu fuerte, evitando que la ansiedad, el miedo o la frustración perturben mi conexión contigo. Que cada palabra que pronuncie sea constructiva, cada gesto sea un acto de compasión y cada decisión esté alineada con tus propósitos eternos, demostrando que tu gracia actúa a través de mí. Señor, ayúdame a reconocer tus bendiciones visibles y invisibles, a agradecerlas con sinceridad y a compartirlas con generosidad, sembrando paz, esperanza y alegría en quienes me rodean. Que cada paso que de este día refleje tu amor y tu misericordia, y que mi vida sea testimonio de tu fidelidad, guiando a otros hacia la paz y la protección que solo tu puedes otorgar. Permite que cada instante sea una oportunidad para crecer en fe, vivir con propósito y experimentar la plenitud de tu voluntad. Señor, fortaleciendo mi espíritu, mi gratitud y mi esperanza, y acercando más a la profundidad de tu amor eterno en cada pensamiento, palabra y acción que realizo durante este día. Que cada instante de este día esté lleno de tu amor, Señor, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía infinita mientras enfrento desafíos y oportunidades que se presentan. Padre Celestial, permite que cada pensamiento que surge en mi mente
esté iluminado por tu sabiduría, y que cada decisión refleja tu misericordia y bondad, transformando cualquier dificultad en oportunidades para crecer y acercar más a ti. Haz que la paciencia, la compasión y la gratitud gobiernen mi espíritu, ayudándome a actuar con justicia, humildad y amor hacia quienes me rodean. Que mis palabras son dulces y constructivas, mis acciones generosas y justas, y que mi actitud refleja la confianza en tu guía divina. Permite que la luz de tu Espíritu Santo ilumine cada rincón de mi vida, revelando oportunidades para servir, crecer y experimentar tu gracia en formas que quizás o no comprendo. Que este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, Señor, y que cada instante que pase bajo tu cuidado me acerque más a la plenitud de tu amor. Que la armonía, la esperanza y la bendición inunden mi jornada, guiándome con suavidad pero firmeza, y que cada encuentro, conversación y decisión contribuya a fortalecer mi fe, y expandir tu reino en la tierra, a través de mi ejemplo y dedicación. Ayúdame a reconocer tu mano en cada circunstancia, y a mantenerme confiado, sabiendo que nada escapa a tu providencia, y que todo aquello que se presente en mi camino tiene un propósito bajo tu plan eterno. Señor, fortalece mi fe para que permanezca firme, aun cuando los problemas parezcan grandes, y que la esperanza sea constante, recordando que tu protección nunca me abandona. Permite que mis emociones se mantengan equilibradas, que mi mente sea clara y mi corazón lleno de alegría, evitando que la ansiedad, el miedo o la confusión perturben mi conexión contigo. Que cada palabra que pronuncie sea edificante, cada gesto sea un acto de amor y cada acción esté alineada con tus propósitos eternos, demostrando que tu gracia obra a través de mí. Señor, ayúdame a reconocer cada bendición y enseñanza que recibo, agradeciéndolas con sinceridad y compartiéndolas con generosidad, defendiendo paz, esperanza y luz entre quienes me rodean. Que cada encuentro con familiares, amigos, colegas o desconocidos sea una oportunidad para sembrar amor, alegría y edificación, mostrando que tu presencia transforma todo lo que toca. Haz que cada paso que sea guiado por tu sabiduría, que mis decisiones reflejen tu amor y que mi vida sea testimonio de tu fidelidad, guiando a otros hacia la paz y la protección que solo tu puedes otorgar. Señor, permite que cada respiración, pensamiento y acción de este día sea una ofrenda de obediencia, gratitud y amor hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y acercando más a la plenitud de tu voluntad divina, experimentando la profundidad de tu amor eterno en cada instante y permitiendo que mi vida sea un instrumento de tu luz y bendición para el mundo. Señor, que cada paso que de hoy esté guiado por tu luz, y que mi espíritu permanezca lleno de tu amor infinito mientras afronto las responsabilidades y oportunidades de este día. Permite que mi corazón se mantenga abierto a tus enseñanzas, y que cada pensamiento que surja esté alineado con tu voluntad perfecta, transformando la incertidumbre en claridad, y cada desafío en oportunidad de crecimiento y aprendizaje. Padre Celestial, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que ninguna dificultad ni situación inesperada pueda apartarme de tu camino ni debilitar mi confianza en ti. Haz que mis palabras sean siempre constructivas, mis gestos llenos de compasión, y mis acciones guiadas por tu misericordia, inspirando a quienes me rodean a confiar en tu presencia y experimentar la paz y la alegría que solo tu puedes otorgar. Señor, permite que la gratitud y la serenidad llenen cada rincón de mi mente y mi corazón, ayudándome a reconocer cada bendición y oportunidad como un regalo de tu amor. Que la paciencia, la humildad y la tolerancia guíen mis interacciones con familiares, amigos, colegas y desconocidos, para que cada encuentro sea una ocasión de edificación y amor,
demostrando que tu gracia actua a través de mí. Permite que mis emotions se mantengan equilibradas, mi mente clara y mi espíritu fuerte, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión perturben mi conexión contigo. Señor, que cada pensamiento, palabra y acción sirva para glorificar tu nombre y reflejar tu presencia divina, transformando cada desafío en lección y cada logro en oportunidad para crecer en fe y gratitud. Haz que cada decisión que tomo hoy sea guiada por tu sabiduría, que cada paso que de fortalezca mi espíritu y que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu ama, fidelidad y misericordia, acercando más a la plenitud de tu voluntad eterna y permitiendo que mi vida sea un instrumento de tu luz y bendición para todos aquellos que buscan paz, esperanza y guía divina. Señor, permite que cada instante de este día esté lleno de tu guía y tu luz, iluminando mis pensamientos, palabras y acciones para que reflejen tu amor infinito y misericordia. Que mi espíritu se mantenga firme ante cualquier desafío y que la esperanza nunca abandone mi corazón, recordando que tu protección y sabiduría me acompañan en todo momento. Padre Celestial, fortalece mi fe y renueva mi confianza en tu plan perfecto, para que pueda actuar con paciencia, discernimiento y compasión hacia quienes me rodean. Haz que mis palabras sean edificantes, mis gestos sean actos de bondad y mis decisiones estén alineadas con tu voluntad, permitiendo que cada acción sirva para glorificar tu nombre y defender tu luz. Señor, que la gratitud y la alegría llenen mi interior, ayudándome a reconocer cada bendición, grande o pequeña, y a compartir generosamente esas bendiciones con otros, sembrando paz, esperanza y amor. Permite que mi mente permanezca clara, mi corazón sereno y mi espíritu equilibrado, evitando que la ansiedad, el miedo o la duda perturben mi conexión contigo. Que cada encuentro con familiares, amigos, colegas o desconocidos sea una oportunidad para mostrar tu amor, sembrar bondad y edificar a otros, demostrando que tu gracia obra a través de mí. Señor, haz que cada desafío se transforme en una lección que fortalezca mi carácter y acerque mi alma más a ti, y que cada logro me recuerde la fidelidad y misericordia que me acompañan siempre. Permite que cada respiración, pensamiento y acción de este día sea una ofrenda de obediencia y gratitud hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome experimentar la plenitud de tu voluntad. Que cada paso que de refleje tu amor, cada decisión esté guiada por tu sabiduría y cada instante de este día sirva para defender tu luz y bendición a quienes buscan paz, esperanza y consuelo divino. Señor, que mi vida sea un instrumento de tu gracia, que mis actos sean testimonio de tu amor eterno, y que cada momento me acerque más a la profundidad de tu misericordia y fidelidad. Que la presencia divina guíe cada pensamiento y acción durante este día, Señor, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi corazón de paz, gratitud y alegría. Padre Celestial, haz que cada decisión que tomo refleje tu amor infinito y que cada paso que de esté alineado con tu voluntad perfecta, transformando cualquier dificultad en oportunidad de crecimiento y acercando más a ti. Señor, permite que mi mente permanezca clara, mi corazón sereno y mi espíritu equilibrado, evitando que la ansiedad, la preocupación o el miedo perturben mi conexión contigo. Que cada palabra que pronuncie sea constructiva y edificante, cada gesto sea un acto de amor y compasión, y cada acción sirva para glorificar tu nombre y defender tu luz a quienes me rodean. Fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme aunque los desafíos sean grandes, recordando que tu protección y guía nunca me abandonan. Permite que la paciencia, la humildad y la generosidad gobiernen mis interacciones con familiares, amigos, colegas y desconocidos,
y que cada encuentro si una oportunidad para sembrar bondad, alegría y edificación. Señor, que la gratitud si constante en mi interior, ayudándome a reconocer cada bendición, grande o pequeña, y a compartirla generosamente con otros, inspirando esperanza y confianza en tu providencia. Haz que cada desafío se transforme en una lección que fortalezca mi carácter y acerque mi alma más a ti, y que cada logro sea un recordatorio de tu fidelidad y amor eterno. Permite que cada respiración, pensamiento y acción de este día son una ofrenda de obediencia, gratitud y dedicación hacia ti, Señor, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome experimentar la plenitud de tu voluntad. Que cada instante sea un testimonio de tu misericordia, y que cada paso refleje tu amor, acercando más a la profundidad de tu gracia y permitiendo que mi vida sea un instrumento de tu luz y bendición para el mundo. Señor, guía mis decisiones, protege mi camino y llena mi corazón de tu paz, esperanza y alegría infinita durante todo este día. Que la presencia divina guíe cada pensamiento, acción y decisión durante este día, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y alegría, y permitiendo que mi vida refleje tu amor infinito en cada instante. Padre Celestial, haz que cada paso que de esté alineado con tu voluntad perfecta, transformando los desafíos en oportunidades para aprender, crecer y acercarme más a ti. Señor, permite que mi mente permanezca clara, mi corazón sereno y mi espíritu equilibrado, evitando que la ansiedad, la preocupación o el miedo perturben mi conexión contigo. Que cada palabra que pronuncie sea constructiva y edificante, cada gesto un acto de amor y compasión, y cada acción un reflejo de tu misericordia y bondad. Fortalece mi fe, Señor, y renueva mi esperanza para que permanezca firme, incluso ante los desafíos más grandes, recordando que tu protección y guía nunca me abandonan. Permite que la paciencia, la humildad y la generosidad gobiernen mis interacciones con familiares, amigos, colegas y desconocidos, convirtiendo cada encuentro en una oportunidad de edificación, inspiración y difusión de tu luz. Que la gratitud sea constante en mi interior, ayudándome a reconocer cada bendición, grande o pequeña, y a compartir generosamente esas bendiciones con otros, sembrando esperanza, alegría y confianza en tu providencia divina. Señor, transforma cada desafío en una lección que fortalezca mi carácter, acerque mi alma más a ti y me permita experimentar la profundidad de tu amor y misericordia. Que cada logro que alcance sea un recordatorio de tu fidelidad, y que cada instante de este día me acerque más a la plenitud de tu voluntad, viviendo con propósito, obediencia y gratitud. Que cada paso que de hoy sea iluminado por tu amor, Señor, y que mi mente permanezca clara ante las decisiones que debo tomar. Padre Celestial, guía mis pensamientos para que sean puros, mis palabras para que transmiten bondad, y mis acciones para que reflejen tu infinita misericordia. Que mi corazón se abra la compasión, y que pueda percibir la necesidad de quienes me rodean, ofreciendo apoyo, ánimo y consuelo como tú nos enseñas. Haz que cada momento de este día sea lleno de tu paz, incluso en medio de las incertidumbres y los desafíos que pueden surgir, recordando que tu presencia me sostiene siempre. Señor, que la luz de tu Espíritu Santo me acompañe en cada interacción, inspirando paciencia, tolerancia y comprensión hacia todos aquellos con quienes me encuentro, y ayudándome a superar cualquier sentimiento de frustración, miedo o impaciencia que pudiera aparecer. Permite que cada respiración, pensamiento y acción sea una ofrenda constante de amor hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome ser un instrumento de tu luz y bendición para todos quienes me rodean.
Señor, que cada instante esté lleno de tu guía. Que cada paso refleje tu amor eterno y que mi vida sea un testimonio vivo de tu misericordia. Gracia y fidelidad, acercando más a ti, defendiendo tu luz, amor y paz infinita y llenando cada momento con tu protección, esperanza y alegría eterna, perpetuo lo que haga. Diga y pins glorifique tu nombre y, acerca otros e experimentar la paz. El consuelo y, el amor que solo tu puedes otorgar. Que cada instante de este día esté lleno de tu luz, Señor, y que mi espíritu permanezca abierto a tu guía y sabiduría infinita mientras afronto cada desafío y cada oportunidad que se presente. Padre Celestial, permite que cada pensamiento que cruce mi mente esté iluminado por tu amor y que cada decisión refleje tu misericordia, bondad y gracia, transformando cualquier dificultad en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti. Haz que la paciencia, la humildad y la gratitud gobiernen mi corazón, llenando cada quien, palabra y gesto con compasión, generosidad y alegría hacia quienes me rodean. Señor, fortalece mi fe para que permanezca firme, incluso frente a situaciones inciertas, y que mi esperanza nunca se apague. Recordando que tu protección y cuidado son constantes, y que tu guía siempre está presente en mi vida. Que la serenidad inunde mi mente, equilibrando mis emociones y manteniendo mi espíritu tranquilo y receptivo a tus enseñanzas, evitando que la ansiedad, el miedo o la confusión interfieran con mi conexión contigo. Permite que cada encuentro con familiares, amigos, colegas o desconocidos sea una oportunidad de edificación, amor y difusión de tu luz divina, demostrando que tu gracia actúa a través de mí. Que cada palabra pronunciada sea edificante, cada gesto sea reflejo de tu amor y cada acción contribuya a glorificar tu nombre, mostrando la bondad y misericordia que tu derramas sobre todos nosotros. Señor, ayúdame a reconocer tus bendiciones, grandes y pequeñas, agradeciéndolas sinceramente y compartiéndolas con generosidad, sembrando esperanza, paz y alegría a mi alrededor. Permite que cada desafío se transforme en enseñanza, fortaleciendo mi carácter y acercando mi alma a ti, y que cada logro sirva como recordatorio de tu fidelidad y amor eterno. Que cada respiración, pensamiento y acción de este día sea una ofrenda constante de obediencia y gratitud hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome ser un instrumento de tu luz y bendición en el mundo. Señor, que cada paso que de refleje tu amor, cada decisión esté guiada por tu sabiduría y cada instante sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, viviendo con propósito, amor y devoción, y fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento. Permitiendo que mi vida sea testimonio vivo de tu misericordia, fidelidad y amor eterno, Señor, quien cuida. Proje y bendice a quienes confían en ti. Señor, que cada pensamiento, acción y decisión que surge en mi interior durante este día esté guiado por tu amor infinito, tu sabiduría y tu protección constante, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi corazón de paz, esperanza y alegría. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente sea una oportunidad para crecer, aprender y acercarme más a ti, confiando plenamente en tu guía y en tu cuidado divino. Haz que cada palabra que pronuncie sea constructiva y edificante, cada gesto un acto de compasión, y cada acción un reflejo de tu misericordia y bondad, defendiendo tu luz, entre quienes me rodean y mostrando que tu gracia actúa a través de mí. Señor, fortalece mi fe para que permanezca firme, aunque las circunstancias sean difíciles, y que la esperanza y la confianza en tu voluntad nunca se apaguen en mi corazón. Permite que la gratitud sea constante, ayudándome a reconocer cada bendición y cada enseñanza recibida, y a compartirlas generosamente con otros, sembrando amor,
paz y alegría. Que mis emotions se mantengan equilibradas, mi mente clara y mi espíritu fuerte, evitando que la ansiedad, el miedo o la frustración perturben mi conexión contigo. Señor, permite que cada encuentro con familiares, amigos, colegas o desconocidos sea una oportunidad para sembrar bondad, edificación y luz, inspirando esperanza y fe en tu providencia divina. Haz que cada respiración, pensamiento y acción de este día sea una ofrenda de obediencia y gratitud hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome ser un instrumento de tu luz y bendición para el mundo. Que cada paso que refleje tu amor eterno, cada decisión esté guiada por tu sabiduría y cada instante sirve para defender tu luz y tu protección infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad divina, viviendo con propósito, amor y devoción, y fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento, permitiendo que mi vida sea testimonio vivo de tu misericordia. Fidelidad y amor eterno, Señor, quien cuida. Proje y bendice a quienes confían plenamente, en ti y buscan tu guía divina en cada paso de su camino. Que cada momento de este día sea completamente guiado por tu presencia, Señor, y que mi espíritu permanezca lleno de paz, esperanza y alegría mientras afronto cada desafío, oportunidad y situación que se presente. Padre Celestial, permite que cada pensamiento, cada palabra y cada acción que surge de mi corazón esté alineado con tu voluntad perfecta, reflejando tu amor infinito y tu misericordia sin límites. Haz que cada decisión que tome esté iluminada por tu sabiduría y que cada paso que dé esté guiado por tu luz, transformando cualquier obstáculo en una oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti. Señor, fortalece mi fe y renueva mi confianza, para que la ansiedad, el miedo y la confusión nunca nublen mi mente, ni debiliten mi espíritu, recordándome que tu protección y tu guía son constantes y eternas. Permite que la gratitud y la humildad gobiernen mi corazón, ayudándome a reconocer cada bendición, grande o pequeña, y a compartir esas bendiciones con generosidad, sembrando amor, esperanza y alegría entre quienes me rodean. Que cada interacción con familiares, amigos, colegas y desconocidos se transforme en una oportunidad para demostrar tu amor, edificar a otros y defender tu luz, mostrando que tu gracia obra a través de mí. Señor, que la paciencia, la compasión y la empatía guíen cada palabra, pensamiento y acción, fortaleciendo mi carácter y acercando más a ti, incluso cuando los desafíos son grandes o inesperados. Permite que mi corazón permanezca sereno, mi mente clara y mi espíritu equilibrado, evitando que la ansiedad, la preocupación o el temor perturben mi conexión contigo y mi capacidad de actuar según tu voluntad. Haz que cada gesto que realice, cada decisión que tome y cada palabra que pronuncie reflejen tu amor, tu sabiduría y tu protección infinita, inspirando a quienes me rodean y mostrando que la paz, la esperanza y la alegría provienen de confiar plenamente en ti. Señor, permite que cada respiración, cada pensamiento y cada acción de este día sea una ofrenda constante de obediencia, gratitud y amor hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y acercándome a la plenitud de tu voluntad divina, permitiéndome vivir con propósito, amor y devoción, siendo un testimonio vivo de tu fidelidad, misericordia y amor eterno. Y defendiendo tu luz, y bendición a todos aquellos que buscan tu guía. Tu paz y tu protección infinita. Que cada instante de este día esté completamente lleno de tu guía, Señor, y que mi espíritu permanezca firme y sereno mientras afronto los desafíos, oportunidades y sorpresas que pueden presentarse. Padre Celestial, permite que cada pensamiento, cada palabra y cada acción surjan desde un lugar de amor, gratitud y obediencia a tu voluntad perfecta, reflejando tu misericordia infinita y tu bondad eterna. Haz que cada decisión que tome
esté iluminada por tu sabiduría, transformando la incertidumbre en claridad, y cada dificultad en una oportunidad para crecer. Aprender y acercar más a ti. Señor, fortalece mi fe para que permanezca constante, incluso cuando las circunstancias son difíciles, y renueva mi esperanza, para que la confianza en tu protección nunca se debilite, recordando que tu cuidado y tu presencia me acompañan siempre. Permite que la paciencia, la compasión y la empatía en mi corazón, mis palabras y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos de manera que cada encuentro se convierta en una oportunidad para sembrar luz, amor y edificación. Que la gratitud y la humildad gobiernen cada pensamiento, recordando reconocer cada bendición, cada enseñanza y cada regalo recibido, y que pueda compartir estas bendiciones con generosidad, defendiendo alegría, esperanza y confianza a quienes me rodean. Bendice mi hogar y mi familia, otorgando protección, armonía y alegría a cada uno de sus miembros, y permite que nuestra unión sea un refugio de tu amor eterno. Que cada encuentro con amigos, colegas o desconocidos sea una oportunidad para sembrar palabras de aliento, actos de generosidad y un ejemplo de fe viva, mostrando que tu gracia obra en cada uno de nosotros. Ayúdame, Señor, a reconocer las bendiciones que recibo, a agradecerlas sinceramente y a compartirlas con humildad y alegría, recordando que todo lo bueno proviene de ti y que mi vida es un instrumento para tu gloria. Permite que mi espíritu se mantenga firme en la confianza, que mi mente no se ve nublada por dudas ni preocupaciones, y que cada desafío se transformado en oportunidad para aprender, crecer y fortalecer mi relación contigo. Señor, permite que mis emociones estén equilibradas, mi mente clara y mi espíritu fuerte, evitando que la ansiedad, el miedo o la preocupación perturben mi conexión contigo o mi capacidad de actuar con sabiduría. Haz que cada gesto que realice, cada palabra que pronuncie y cada decisión que tome reflejen tu amor y tu luz, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que la paz y la protección divina son constantes en mi vida. Que cada respiración, pensamiento y acción de este día sea una ofrenda de obediencia, amor y gratitud hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome ser un instrumento de tu luz y bendición para todos aquellos que buscan paz, esperanza y guía divina. Señor, que cada instante vivido hoy refleje tu amor eterno, que cada paso esté guiado por tu sabiduría y que mi vida se convierta en testimonio vivo de tu fidelidad, misericordia y amor infinito, acercándome cada vez más a la plenitud de tu voluntad divina, y permitiendo que tu luz transforme mi existencia y la de quienes me rodean. Que cada momento de este día sea guiado por tu luz, Señor, y que mi corazón permanezca abierto a tu infinita sabiduría mientras enfrento cada situación, desafío y oportunidad que surja. Padre Celestial, permite que cada pensamiento, palabra y acción surjan desde un lugar de amor, gratitud y obediencia a tu voluntad perfecta, reflejando tu misericordia, bondad y gracia sin límites. Haz que cada decisión que tome esté iluminada por tu sabiduría, transformando la incertidumbre en claridad y cada dificultad en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti. Señor, fortalece mi fe para que permanezca constante, incluso en medio de circunstancias complejas, y renueva mi esperanza para que la confianza en tu guía divina nunca se debilite, recordando que tu protección y tu cuidado me acompañan siempre. Permite que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi corazón, mis pensamientos y mis actos, guiando cada interacción con familiares, amigos, colegas y desconocidos de manera que cada encuentro sea una oportunidad de edificación, amor y difusión de tu luz. Que la gratitud y la alegría llenen mi interior, ayudándome a reconocer cada bendición,
cada enseñanza, y cada regalo recibido, y que pueda compartir generosamente esas bendiciones, sembrando esperanza, paz y ama entre quienes me rodean. Señor, permite que mi mente esté clara, mi espíritu fuerte y mi corazón equilibrado, evitando que la ansiedad, el miedo o la confusión perturben mi conexión contigo o mi capacidad de actuar de acuerdo con tu voluntad. Haz que cada gesto, palabra y acción, refleje tu amor y tu presencia divina, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que la paz y la protección que tú brindas son constantes y en mi vida. Que cada respiración, pensamiento y decisión de este día son una ofrenda de obediencia, gratitud y amor hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome ser un instrumento de tu luz y bendición para todos aquellos que buscan guía, paz y consuelo divino. Señor, que cada instante de este día refleje tu amor eterno, que cada paso esté guiado por tu sabiduría, y que mi vida sea testimonio vivo de tu fidelidad, misericordia y amor infinito, acercándome cada vez más a la plenitud de tu voluntad divina y permitiendo que tu luz transforme mi existencia y la de quienes me rodean, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud y en cada momento. Que la luz de tu Espíritu Santo guíe cada pensamiento, palabra y acción durante este día, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu amor infinito y misericordia sin límites. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina. Señor, permite que la paciencia, la compasión y la gratitud gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a actuar siempre con humildad, amor y justicia hacia quienes me rodean. Que cada interacción con familiares, amigos, colegas o desconocidos sea una oportunidad para sembrar tu luz, difundir tu amor y edificar a otros, mostrando que tu gracia obra a través de mí. Permite que la serenidad inunde mi interior, equilibrando mis emociones, fortaleciendo mi mente y manteniendo mi espíritu receptivo a tus enseñanzas, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión perturben mi conexión contigo y mi capacidad de actuar según tu voluntad. Señor, que cada palabra pronunciada sea constructiva, cada gesto sea reflejo de tu misericordia y cada acción sirva para glorificar tu nombre, demostrando que la paz, la protección y la alegría provienen de confiar plenamente en ti. Haz que cada bendición recibida, grande o pequeña, sea reconocida con gratitud sincera y compartida generosamente con otros, sembrando esperanza, amor y alegría en quienes me rodean. Que cada instante de este día sea un testimonio de tu fidelidad y amor eterno, que cada desafío se transforme en enseñanza, y que cada logro sea un recordatorio de tu presencia constante en mi vida. Señor, permite que cada respiración, pensamiento y acción de hoy sea una ofrenda de obediencia, gratitud y amor hacia ti, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome ser un instrumento de tu luz y bendición para todos aquellos que buscan paz, guía y consuelo divino. Que cada paso refleje tu amor eterno, cada decisión esté iluminada por tu sabiduría y cada instante contribuya a difundir tu luz, tu misericordia y tu protección infinita, acercándome cada vez más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea testimonio vivo de tu gracia, fidelidad y amor, Señor, quien cuida, protege y bendice a quienes confían plenamente en ti. Que cada instante de este día esté completamente lleno de tu luz y tu amor, Señor, guiando cada pensamiento, acción y palabra que surge en mi corazón y mi mente, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi vida de paz, alegría y esperanza. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección infinita. Señor, haz que la paciencia, la compasión y la gratitud gobiernen mi corazón,
mi mente y mis actos, ayudandome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, respeto y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mí. Permite que mi mente permanezca clara, mi espíritu fuerte y mi corazón sereno, evitando que la ansiedad, el miedo o la preocupación perturben mi conexión contigo o la capacidad de actuar según tu voluntad. Que cada palabra que pronuncie sea constructiva y edificante, cada gesto refleje tu amor y cada acción glorifique tu nombre, mostrando que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Señor, que la gratitud y la humildad llenen cada pensamiento y cada emoción, ayudándome a reconocer cada bendición, grande o pequeña, y a compartir generosamente esas bendiciones con quienes me rodean, defendiendo esperanza, amor y alegría. Haz que cada desafío se transforme en enseñanza, fortaleciendo mi carácter y acercando mi alma a ti, y que cada logro recuerde la fidelidad y misericordia que me acompañen siempre. Permite que cada respiración, pensamiento y acción de este día sea una ofrenda de obediencia, gratitud y amor hacia ti, Señor, fortaleciendo mi espíritu, iluminando mi camino y permitiéndome ser un instrumento de tu luz y bendición para todos aquellos que buscan tu guía, paz y protección divina. Que cada paso que de refleje tu amor, cada decisión esté iluminada por tu sabiduría y cada instante sirva para defender tu luz, tu gracia y tu misericordia, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea un testimonio vivo de tu amor eterno. Señor, quien cuida, protege y bendice a quienes confían en ti y buscan tu guía en cada momento de sus vidas. Que cada pensamiento, palabra y acción durante este día estén guiados por tu amor infinito, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu sabiduría y tu misericordia sin límites. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina. Que la paciencia y la serenidad guíen mis pensamientos, que la alegría ilumine mis acciones y que la gratitud sea la melodía constante de mi corazón, porque todo lo que haga hoy refleje tu presencia divina. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, permitiéndome vivir con propósito, sabiendo que cada paso que doy bajo tu dirección contribuye a un bien mayor, y que cada dificultad es un medio para acercarme más a ti y experimentar la profundidad de tu amor. Que este día sea bendecido con milagros visibles y silenciosos, y que mi vida sirva como testimonio de tu fidelidad, guiando a otros hacia la luz de tu verdad y la paz que solo tu puedes dar. Señor, que cada pensamiento, palabra y acción sea un acto de obediencia y gratitud hacia ti, y que mi corazón permanezca abierto para recibir tu guía, tu amor y tu protección en cada instante de este día. Señor, permite que la paciencia, la gratitud y la compasión llenen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mí. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté lleno de tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme aunque los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordándome que tu protección y cuidado son eternos. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar según tu propósito. Haz que cada gesto que realice, cada palabra que pronuncie, y cada decisión que tome, sirvan para glorificar tu nombre,
mostrando a quins mi rodian quella paz, la alegria y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, si reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría en mi entorno. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Que cada paso refleje tu amor eterno y cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía divina en cada paso de sus vidas. Que cada instante de este día sea completamente guiado por tu amor y tu luz, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, esperanza y alegría, y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción reflejen tu misericordia infinita y tu gracia eterna. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la gratitud gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mí. Permite que cada respiración me recuerde tu presencia constante, que cada pensamiento esté lleno de tu luz, y que cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para crecer en fe y devoción. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes. Haz que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar según tu propósito. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía divina en cada paso de sus vidas, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu paz, protección y amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción de este día estén completamente guiados por tu luz y tu amor infinito, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, esperanza y gratitud, y permitiendo que cada decisión que tome refleje tu sabiduría y tu misericordia eterna. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina en todo momento. Señor, permite que la paciencia, la compasión y la generosidad gobiernen mi corazón, mi mente y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción puede inspirar esperanza y alegría en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, que cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y que cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza
y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafios son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Haz que la serenidad reine en mi espíritu, que la claridad en mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con amor y discernimiento. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti, acercando sus corazones a tu paz, tu amor y tu guía divina, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz. Protección y amor eterno. Que cada instante de este día esté lleno de tu luz, Señor, y que mi espíritu permanezca firme, lleno de paz, esperanza y gratitud mientras enfrento cada desafío, oportunidad y situación que surja. Padre Celestial, permite que cada pensamiento, palabra y acción que surja de mi corazón esté alineado con tu voluntad perfecta, reflejando tu amor, tu misericordia y tu gracia infinita. Haz que cada decisión que tome esté iluminada por tu sabiduría y que cada paso que dé transforme la incertidumbre en claridad, convirtiendo los desafíos en oportunidades para aprender, crecer y acercar más a ti. Señor, fortalece mi fe y renueva mi confianza, porque permanezca firme, incluso ante las circunstancias más difíciles, recordando que tu protección y tu guía son constantes y eternas. Permite que la paciencia, la compasión y la generosidad guíen cada palabra, gesto y acción, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y empatía, demostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción puede inspirar esperanza y alegría en quienes me rodean. Que la serenidad inunde mi interior, equilibrando mis emociones, fortaleciendo mi mente y manteniendo mi espíritu receptivo a tus enseñanzas, evitando que la ansiedad, el miedo o la confusión interfieran con mi conexión contigo y mi capacidad de actuar según tu voluntad. Señor, haz que cada gesto que realice, cada palabra que pronuncie y cada decisión que tome refleje tu amor y tu luz, mostrando que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, concede claridad y fortaleza a mi espíritu mientras inicio este día, llenando cada pensamiento con tu sabiduría y cada acción con tu amor. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, y que cada mirada hacia los demás refleje compasión y bondad. Haz que mis decisiones sean guiadas por tu luz, transformando lo incierto en certezas y lo complicado en oportunidades para crecer y servir. Que mis emociones estén equilibradas por tu paz y que ningún tema ni ansiedad perturben mi corazón, permitiéndome enfrentar los desafíos con confianza en tu protección y cuidado. Padre Celestial, abre mis ojos para percibir las bendiciones ocultas en cada situación
y fordels mi voluntad, per actuar con justicia, paciencia y generosidad. Que mi entorno, mis relations y mis responsabilidades se llenan de armonía, y que mi ejemplo, inspire a otros a confiar en tu guía divina. Permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti. Que cada pensamiento, palabra y acción de este día estén completamente guiados por tu amor y tu luz infinita, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu sabiduría, misericordia y gracia sin límites. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina en todo momento. Señor, permite que la paciencia, la compasión y la generosidad gobiernen mi corazón, mi mente y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción puede inspirar esperanza y alegría en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme aunque los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Haz que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con amor y discernimiento. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Cada pensamiento y acción de este día debe estar completamente guiado por tu luz, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu amor, misericordia y sabiduría infinita. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad para aprender, crecer y acercar más a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina en todo momento. Señor, permite que la paciencia,
la compasión y la humildad gobiernan mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, generosidad y empatía, mostrando que tu gracia actúa a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza y alegría en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme incluso ante los desafíos más grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con amor y discernimiento. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Fortalece mi espíritu, Señor, y llena mi corazón de tu paz, tu amor y tu sabiduría infinita mientras comienzo este día, permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia y tu luz divina. Que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección constante. Padre Celestial, haz que la paciencia, la gratitud y la compasión gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia eterna, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza para que permanezca firme aunque los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad,
que cada paso reflege tu amor eterno y que cada acción serve per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de ama, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Permite que cada palabra que pronuncie sea edificante, cada gesto sea un refugio de tu ama y cada pensamiento esté alineado con tus propósitos eternos. Señor, que la esperanza y la alegría no abandonan mi corazón, incluso cuando los problemas parezcan grandes, recordando que tú puedes superar cualquier circunstancia y que siempre estás conmigo. Lina mi mente de discernimiento para tomar decisiones sabias, mi corazón de gratitud por cada regalo recibido y mis manos de disposición para ayudar y servir a quienes me rodean. Que la confianza en tu voluntad sea constante y que mis actos sean un testimonio de fe viva, demostrando que tu presencia transforma todo lo que toca. Señor, permite que cada instante de este día sea un refugio de tu misericordia, y que mis pasos estén guiados por tu ama, fortaleciendo mi espíritu y mi relación contigo. Permite, Señor, que cada pensamiento, palabra y acción de este día estén guiados por tu luz, ama y sabiduría infinita, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, esperanza y gratitud, y permitiendo que cada decisión refleje tu misericordia y tu gracia eterna. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección constante. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor.
Quin nunca abandona ni deja de ama, a quins confian plenamente, en ti y, esperan tu dirección divina en, cada instante de su jornada diaria. Transforma cada pensamiento, palabra y acción des dia, Señor, perque reflejen tu ama, tu misericordia y tu sabiduría infinita, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión que tome esté alineada con tu voluntad perfecta. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se convierta en una oportunidad para aprender, crecer y acercar más a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina en cada instante. Señor, que la paciencia, la compasión y la generosidad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y empatía, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quins me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, que cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y que cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza, y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aunque los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quins me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quins me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de ama, a quins confían plenamente, en ti y, esperan tu dirección divina en, cada instante de su jornada diaria. Cada respiración que tome este día, Señor, sea un recordatorio de tu presencia constante y de tu amor infinito, llenando mi espíritu de paz, mi corazón de gratitud y mi mente de claridad, permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia y tu guía divina. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad para aprender, crecer y acercar más a ti, confiando plenamente en tu protección y en tu sabiduría eterna. Señor, que la paciencia, la humildad y la compasión guíen cada gesto, palabra y acto, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quins me rodean. Que cada pensamiento esté iluminado por tu luz, que cada decisión se tome con discernimiento y que cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme incluso en medio de circunstancias difíciles, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague,
recordandome que tu protección y cuidado son eternos y constantes. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con amor y discernimiento. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Fortalece mi espíritu y guía mi corazón, Señor, porque cada pensamiento, palabra y acción de este día, refleje tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría eterna, llenando mi mente de claridad, mi corazón de paz, y mi vida de esperanza y gratitud. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía divina en todo momento. Señor, haz que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, palabra y acto, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que la serenidad y la paz reinen en mi interior, la compasión guíe mis acciones y la fe ilumine mis pensamientos, porque todo lo que haga y diga glorifique tu nombre y leave luz a quienes lo necesitan. Haz que cada desafío sea una oportunidad para crecer, cada alegría un recordatorio de tu bondad y cada experiencia una enseñanza para acercarme más a ti y comprender la profundidad de tu amor eterno. Señor, ilumina mi mente y mi corazón al comenzar este día, permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción se guíe por tu amor infinito. Que la luz de tu Espíritu Santo brille sobre mis decisiones, transformando la incertidumbre en claridad y los desafíos en oportunidades de aprendizaje y crecimiento. Que cada encuentro con las personas que me rodean se llene de paciencia, comprensión y generosidad, y que pueda ser un refugio vivo de tu misericordia y bondad. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, que cada decisión que tome esté iluminada por tu luz, y que cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti.
Que cada bendición, grande o pequeña, si reconocida con gratitud, y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Transforma cada pensamiento, palabra y acción de este día, Señor, porque reflejen tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría divina, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, esperanza y gratitud, y permitiendo que cada decisión esté alineada con tu voluntad perfecta. Padre Celestial, permite que cada desafío que enfrente se convierta en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía eterna. Señor, que la paciencia, la compasión y la generosidad gobiernen mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aunque los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de amar, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Permite, Señor, que cada instante de este día esté lleno de tu luz y tu amor infinito, guiando cada pensamiento, palabra y acción de mi corazón y mi mente, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi vida de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión que tome refleje tu misericordia, sabiduría y gracia eterna. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía divina. Señor, que la paciencia,
la compasión y la humildad gobiernan mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza, y oportunidad para acercarme más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafios son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor. Quien nunca abandona ni deja de ama, a quienes confían plenamente en ti y esperan tu dirección divina en cada instante de su jornada diaria. Que cada pensamiento, palabra y acción que surge en este día esté completamente guiado por tu ama, Señor, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, esperanza y gratitud, y permitiendo que cada decisión refleje tu misericordia, sabiduría y gracia infinita. Padre Celestial, haz que cada desafío que enfrente se transforme en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y protección eterna. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernan mi mente, mi corazón y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza, y oportunidad para acercarme más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafios son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti.